Aprendamos auscultación cardíaca. Vamos a aprender lo que es lo normal hasta identificar valvulopatías. Los focos de auscultación cardíaca son importantes de conocer. Para eso vamos a identificar cada uno de ellos. El foco aórtico está ubicado en el segundo espacio intercostal para esternal derecho. El foco pulmonar está en el segundo espacio intercostal para esternal izquierdo. El foco tricuspidio se encuentra en el cuarto espacio intercostal para esternal izquierdo y algunos autores dicen que está en el apófisis sifoides. Y el foco mitral se encuentra en lo que es la línea media clavicular a nivel del quinto espacio intercostal izquierdo. Tenemos el foco accesorio de Erb, el que se encuentra en el tercer espacio intercostal para esternal izquierdo. El orden correcto de auscultación cardíaca es de la siguiente manera. Primero ubicamos el estetoscopio en el foco accesorio de Erb, que va a tratar de englobar a todos los ruidos cardíacos, seguido del foco aórtico, pulmonar, tricuspidio y después el mitral. ¿Qué es lo que vamos a evaluar? Que los ruidos cardíacos normales, cómo están en su intensidad